sehingga bertugas sebagai doktor-doktor yang ingat kepada Allah, sebagai perawat-perawat yang ingat kepada Allah. Saya tidak memulakan dalam pekerjaannya melainkan Bismillahirrahmanirrahim. Kata Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, katanya, nahtaju ila an nafsaha li anwari dzikri fi majalati hayatina wa syu'unina. Kita sangat memerlukan untuk memberi ruang selebar-lebarnya untuk mendapatkan cahaya-cahaya zikir dalam aspek kehidupan kita, wa syu'unina, dan segala kegiatan kita. Litabruza fiha, agar supaya cahaya zikir itu boleh nampak, wa tadkhula 'alaiha, dan masuk dalam kehidupan kita keseharian. yakni tidak bekerja depan komputer kecuali dalam keadaan dia tahu tanggung jawabnya dalam kerja itu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Tidak berada di kilangnya kecuali dia tahu pekerjaan ini adalah tanggung jawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah dia menghantarkan makanan melalui food grab, kecuali dia tahu kalau ini pekerjaan adalah tanggung jawab dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak menyapu jalan raya kecuali tahu pekerjaan ini ada tanggung jawabnya kepada Allah Ta'ala. Tidak memungut sampah kecuali dia tahu sedar kalau ada tanggung jawab kepada Allah Ta'ala. Sehingga dalam kegiatan kesehariannya ianya mengingatkan tanggung jawabnya kepada Allah. Itu bahagian daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana ia banyak berzikir kepada Allah dalam masa-masa yang dia boleh boleh lapangkan untuk berzikir kepada Allah, akan nampak cahaya zikir yang dia lakukan ketika berada di rumah, dalam kegiatannya, dalam kerjanya, dalam sebagai driver taksi, sebagai driver kepada orang lain, akan menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala pada pekerjaannya itu. Lita'muraha wa taghmuraha wa tanqi wa tunaqiha, agar supaya hati ini dapat imarah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa inna hunaka sududan, sesungguhnya di dalam hati ini ada beberapa laluan-laluan yang tertutup. Suddat biha fatahatuz zikir, yang dapat menutup pintu-pintu zikir fi kathir min hayatil ummah al-yawm, dalam kehidupan umat pada saat ini. yakni kesibukan seseorang dalam pekerjaannya, di dalam jual belinya, akan banyak kalau lalai dan cuai daripada mengingati Allah. Pekerjaan itu akan menutup pintu hatinya untuk ingat kepada Allah, sehingga dalam bekerja tidak amanah, dalam jual beli tidak jujur, di dalam menjalankan tugas tidak menjaga waktu yang telah dipersetujui untuk waktu-waktu dia bekerja, datang jam berapa, balik jam berapa. Orang yang dia hatinya dipenuhi dengan zikir, maka akan menjalankan tugas dengan sebenar-benarnya. Katanya di luar sana banyak laluan-laluan yang boleh menutup pintu hati daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maknanya ketika berada dalam pekerjaan, banyak orang-orang yang kalau hatinya tidak disinari dengan cahaya zikir, maka tidak ada amanah dalam pekerjaannya, tidak ada kejujuran, tidak ada kesungguhan, tidak ada ketekunan. Asbab untuk dia melakukan hal-hal yang tadi terbuka lebar di luar, kecuali orang-orang yang hatinya dipenuhi dengan zikir kepada Allah, tak terjejas. Walaupun kawannya mengajak untuk rasuah, dia tak rasuah. Kalau kawannya mengajak berkhianah, dia tak berkhianah. Kawannya mengajak untuk riba, dia tidak riba. Kawannya mengajak tidak amanah, dia pun tidak ikut. Apa sebabnya? Hal ini semua tadi di luar ada orang-orang yang boleh mengajak kepada hal-hal yang mungkar, namun karena hatinya dijaga dengan zikir, tidak mudah ikut dengan ajakan orang-orang yang mengajak untuk hal-hal yang tidak baik. Yahtaj ila an tuftaha hadhihi sudud,
pintu-pintu yang menutup hati untuk ingat kepada Allah ini perlu dibuka dengan zikrullah. Wa yanbasit nuru dzikr lillahi ta'ala, dan akan menjadi lapang hati ini dengan cahaya zikir kepada Allah fi waqi' hayatil muslimin, dalam realiti kehidupan kaum muslimin. Sehingga bertugas sebagai doktor-doktor yang ingat kepada Allah, sebagai perawat-perawat yang ingat kepada Allah, tidak memulakan dalam pekerjaannya melainkan Bismillahirrahmanirrahim, seperti mana ayat turun pertama kepada baginda Rasulullah, perintah untuk membaca Iqra bismi rabbik, bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, yani diperintahkan berbuat sesuatu dengan memulakan membaca tapi dengan bismillah, sehingga tidak buka kedainya melainkan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tidak memulai pekerjaan di kilangnya melainkan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Membuka pintu office-nya sebagai apapun jawatannya Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai dokter Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai perawat Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai penjaga pintu hospital Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga hospital atau tempat peperiksaan atau kedai ataupun office jadi berkat. Apa sebabnya? Melakukannya dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bukankah dengan memulakan Bismillahirrahmanirrahim pada surat yang dihantar oleh Nabi Sulaiman kepada Ratu Balqis ketika menghantarkan surat Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. Surat dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim menyebabkan Ratu Balqis dan juga seluruh penduduk Yaman beriman bersama dengan Nabi Sulaiman. Idzan, setiap kegiatan dalam kehidupan kita yang dimulakan dengan zikir akan membawa berkat, akan membawa kebaikan pada pekerjaan yang kita kerjakan dan juga kepada tempat yang kita bekerja di situ. Faham dom? Hadza perlunya kita memulakan dengan zikir, menjadikan zikir ini menjadi realiti dalam kehidupan kita keseharian dalam pekerjaan apapun yang kita kerjakan. Ada beberapa penjelasan yang diuraikan oleh Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Nah,